Juulli qanilliartuinnartillugu inuit juullimut piareersarlutik decembarip ingerlanerani katerisimaartaleruttorput. Uanilu aallakaatitami Sisimiuni utoqqaat angerlarsimaffianni katerisimaarneq tallimanngornermi decembarip sisamaani pisoq malinnaavigissavarput. Kingornalu utoqqaat angerlarsimaffianni najugalik Cecilia Lennert, 90-inik ukiulik, oqaluttuartissavarput. Sisimiuni utoqqaat angerlarsimaffiat tamakkiisumik najugaqarfigineqaraangami 33-nut inissaqartarpoq. Ullumikkulli angerlarsimaffimmi najugaqartut 28-upput. Angerlarsimaffik ulloq unnuarlu suliffittut ingerlagami sulisorpaaloqarpoq. Sulisut katillugit 34 missaanniillutik. Sulisut immikkoortunut assigiinngitsunut agguataarsimapput. Peqqissaasutut ikiortit, inilerisut, igaffimmiut, assassortitsisartut, tagiartuisartoq, errorsisarfimmiut, asaasut, biilertut, ilinniartullu, soorunalumi illumi ningiusoq ilanngullugu. Juulli qanilliartoraangat utoqqaat angerlarsimaffianni assigiinngitsunik pisoqartarpoq. Pinnersaanerit saniatigut decembarip 13-ianni Santa Lucia ingerlanneqaraangat illoqarfimmi atuartut imaluunniit meeqqerivimmiut Santa Luciaarniarlutik aggertarput. Najugaqartut sulisullu juulli qanillilluinnaraangat juulibankortinneqartarput. Decembarillu ingerlanerani meeqqerivimmiut, atuartut, ilinniartut, højskolermiut allallu pulaartarput. Taamaalillutillu utoqqaat inuppaalussuarni naapitaqarsinnaasarlutik. Maanna suliniutigineqartut ilagaat ilaqutaasut peqatigalugit aliikkutassaqartitsisarnermut aaqqissueqataasartussanik suleqatigiliornissaq. Sulisullu neriuutigineqarpaat tamanna pilersinneqalerpat ilaqutaasunit peqataaffigineqarluarumaartoq. Decembarip ingerlanerani aamma utoqqaat Sisimiut timersortarfiannut aggersarneqartarput, tassanilu juullerpalaartitsisoqarnerani peqataatinneqartarlutik. Tamakku saniatigut utoqqaat illoqarfimmi biiliunneqarlutik takusassarsiortinneqartarput. Juulliararaangallu ilaqutaasut peqatigalugit orpiliaqatigiinneqartarpoq. Decembarip sisamaani juullerpalaartitsineq siulleq ingerlanneqarmat oqaatigineqarpoq ilaqutaasut amerlasuut peqataasarnerat pissutigalugu juullerpalaartitsinerit marlunngorlugit avinneqarsimasut aggertut tamarmik inissaqartinneqartanngimmata. Novembarip ingerlanerani utoqqaat angerlarsimaffianni najugaqalersimasoq Cecilia Lennert maanna oqaluttuartissavarput. Cecilia 90-inik ukioqalereersimagaluarluni peqqissorsuuvoq. Aatsaallu timimigut pisinnaanikinnerulerami utoqqaat angerlarsimaffiannut nuussimalluni. Qanga juullertarnera pillugu Cecilia oqaluttuartipparput. Meeraagallaratta uagut soorlu pineqqaarnitsinninngaanniit angajoqqaatta anaanagigatsigu palasip pania Elias Petersenip. Taava taassuma alliartorninnut Maniitsumut tikeraartarama meeraaninninngaanniit taamaalillunga tassa inuusuttunngorama. Taava allatut ajornartumik ilaa soorlu imaattorpunga. Soorlu soorunami piginnaanngorsarneqarama nuannersumik inuutittarpaatigut. Juullileraangat pikisarput mamakujuttut nalinginnaat soorlu atortussat uatsinnut. Taamaaliortarput. Angajoqqaatta tassa perorsarpaatigut soorunami Juullersuaq nuannersuummat Annaasisunnguamut qujasaqqulluta. Tassa tamakkuninnga perorsarpaatigut soorunami. Taamaappoq. Taava inuusuttunngorama Maniitsumut tikeraartuartarpunga aatakkunnut. Taava taamaalillunga tassa alliartorninnut inuusuttunngorninnut allaat taqqavunga tikeraartarlunga. Taava uanga ila kiffarserineqarpunga ima sanatoriamut. Sanatoriarsuaq taqqavani imaattormat, soorlu sanareermat. Taamaalillunga tassa inuusunninninngaanniit sanatoriamut kiffaanikuuvunga. Taamaalilluta tassa pinngoriartoratta ukiut arlallit taqqavaniiriarlunga. Taava Sisimiuniarama kisianni aqqutissaq ajornakusoorpoq. Taamanikkut aqqutissaq ajornakusoortorujussuuvoq. Kisianni tassa allatut ajornartumik tassa soorunami inuunerigatsigu tamakku tamaasa atorpavut. Allaat umiatsiarsuarmut ilaallunga aamma Maniitsuliarnikuullunga. Tassa inuusuttunngoriarlunga. Taava taamaaliigama tassa Sisimiunut angerlarsileriarama ukiut arlallit taqqavaniilluta meerannguit soorlu ajoqutilinnguit ilaa soorlu qinersiluttuunniit imaat saarulliutsinnguanik nakorsaateqartikkatsigit tassa taama peqqunneqaratta imaat nakorsamik. Tassa taamaaliorluta tassa perorsarpagut soorunami. Ila tupinnaqaaq inuuneq uanni sivisusimagaluartoq. Tassa taamaalillunga taqqavani inuugama ukiut taamannat Sisimiunut tikikkama angerlaatsitillunga Kangaamiunut uneqqaarpugut, Kangaamiuninngaanniit Sisimiuliatsitsinnikuuaanga aatama. Taava taamaalillunga tikikkama Sisimiunut tassa soorunami ukiut taamannat utaqqineqarama Sisimiuniillunga tassa soorunami Sisimiormiuugama tamaani. Nikkulaap katikkaminga. Taava katimmanga tassa soorunami illutaarlutalu taamaaliorpugut. Meeqqiuleratta nuannissusiaaseqanngilaq. Soorunami meeraammata perorsarpagut. Juullimullu qilanaartartut asseqaratik. Tassa tamakku tamaasa atorpagut. Atisassaani mersorlunga, soorunami taamanikkut piareersimasuni peqanngimmat. Mersortuartarpugut. Meeraagallarassi juullertarnerani suna eqqaamanerpaasarpiuk juullerpaluttunik eqqaasaqaraangavit orpigaat? Suu, orpik. Juulliaqqap ullaavani anaanatta ataatatta oqarfigisarpaatigut: Ceciliannguaq juullersorsuuvoq, iserniaritsi, uffalu sinappianngitsugut qilanaarinermi juulli. Tassa arfernguullugu saniani itertittarpaatigut. Nuannissusia meeraalluni asseqanngikkaluarpoq. Ilumut qinunerlu suna tamaat imaat uagutsinnut perorsaatigaat. Taamaalilluta tassa alliartorpugut. Tassa uanga tamakku eqqarsaatigisarpakka. Meeraalluni nuannissusii tussiarluni, tussiarluni illut tussiarfigisaqattaarlugu. Taamaaliortarpugut meeraanitsinninngaanniit alliartornitsinni, tassa taamaappoq. Taamanikkut juullerpaluttuutit soorlu suut pisatsersuutit eqqarsaatigalugit suut pigisarpisigit? Orpiliarisarpaat paarnaqullugit nunami, uagut nunatsinni paarnaqullugit ilaa qaqqat saavaniittut piiarlugit. Taava Tamakku orpiliarisarpagut. Naneruuteeqqanik naneruusersorlugit. Taava taamaaligaangami tassa orpik tipigissunngorluni pisarpoq nuannissusia meeraalluni. Tassa soorunami juulliaqqami unnukkut orpiliartittarpaatigut. Taavalu tunissutitseqarlutik angajoqqaagut soorunami meeraarigamiuk nuannaarsarluta tassa taamaaliortarpaatigut. Nuannersorsuaq meeraalluni. Taamaammat tassa tamakku soorlu ilisimasakka meeqqioratta ilaa soorlu malittarisutut inniartarpakka. Ueqalereerlutit tassa meeqqioravit. Ueqalereerlutit meeqqioravit, meeqqiorassi. Juullileraangat taava imaluunniit juulleraangat aamma orpik, illit meeraagallarnittulli orperisartagassi assigisarpaa? Tassami taamaappoq. Orpiliarisarpaat paarnaqullugit tassa soorlu ilitseqqukkatsigivagut tamakkua orpiliassat. Taamaattunik tassa orpiliortarput. Aamma meeraagallaratta tassa palasersuup ima Frederiksenip tamaani ima palasiusup Sisimiuni. Taassuma tassa orpiliartittarpaatigut meeraagallaratta atuarfikunnguami ila qarmagarsuaq taanna qaqortumik qarmagarsuaq. Ujaqqanik qarmanik. Tassa tassani orpiliartittarpaatigut Sisimiut imannarsuaq inoqarujussuanngikkallarmata siullermik. Tassa taamaalilluta orpiliartittarpaatigut. Inuusuttunngoriartorninnimi juullertarnera illit qanoq taamanikkut misigisarpiuk? Tassa juulli taamaappoq. Tamarmik nuannersuuvoq. Eqqaamasarpara uanga inuusuttunngornitsinninngaanniit soorlu tamakkua atortugut meeraanitsinninngaanniit atortarlugit eqqaamasagut. Tassa angajoqqaatta tamakku tamaasa imaattortarmatigit aatakkullu. Uanga misigilerpunga tassa utoqqarsuarnik aataqarlunga, aanaqarlunga utoqqarsuarnik. Taamaammat uanga immaqa utoqqaat nuannaraakka. Aamma meerannguit suli asallugillu nuannareqaakka. Ilumoorpunga tassami ilumoorlunga oqartarpunga. Utoqqalereerlutit juullisiortarnerit illit qanoq taava atortarpiuk? Juullisiortarnera tassa soorunami utoqqalillunga aamma allatut ajornartumik atugassakka atorpakka nuannersarput tamarmik. Qujanartaqaat. Massakkut utoqqaligaangama ilaa soorlu ikiuisussaq uani kissaatigigakku kanani illunnguamiillunga. Ataani taassuma. Taava oqartarpunga uanga aatsaat pisinnaajunnaaruma tappikunga nuukkumaarpunga. Tassunga ilaasa ima soorlumi taama eqqarsartarama. Ilumoorpoq pissusera taanna. Aatsaat pisinnaajunnaartutut ikkama aatsaat tassunga nuuppunga. Tamaanga nuuppunga. 90-inik ukioqalereerlunga. Meeqqiorsimagassi arlalinnik tassa ernerpit maanga isinngitsiarnitsinni oqaluttuummanga, quliusimasut qatanngutigiit. Suu. Taamaammat immaqa taamanikkut aamma qitornasi meeraanerugallarmata juullileraangat ulapittarsimassaqaasi. Ilaana ulapittaqaagut. Tamakkuninngalu juulli soorlu pissaanik. Kalaaliminerniklu pitsaasunik ilaa soorlu juullimut atugassatsinnik katersuisarpugut. Tassa ukialeraangat. Tassa taamaalilluta tassa taamanikkut aalasagaqartartorsuugallarmat tuttullu ajornanngikkallarmata nalinginneq pisaralugit. Tassa tamakkuninnga piareersaasarpugut. Juulleraangat taanna eqqartussavara imaattoq meeraanerit meeqqama. Meeqqatta. Juulliaraq aqaguttoq uffartiteriarlugit innaquakka innaramik nalunaaqutaq pingasunnguinnartoq. Anseeraq itersimavoq. Oqarpoq: Anaanaga makiinnassaanga. Oqarpunga: Aatsaannguaq pingasunngortoq sininiartaritsi. Taava sinereerussi juullissaaq, juulliaraq tassa saqqummissaaq. Tassa ila qilanaarigaangamik taakku tunissutissagullu aammalu namminneq pilluarnermi atugassatik. Tassa taamaalilluta pinngoriartorput. Oqaluttuuttarlugillu. Ataatsikkut innartittarakkit nalunaaqutaq arfineq-marlunnguinnartoq. Taava innartikkaangakkit tassa soorunami ataatarpoortittarakkit tamaasa. Taava ataatarpoorteriarlugit oqarfigisarpakka: Anseeraq kingusinaarsimasoq soorunami aamma inuusuttunngoriartorami. Isertorlu innareersimasoq oqarfigaara: Anseeraq ataatarpoorpit? Taamaalisungalu akigaminga, taama akissaganngikkaanga immaqa. Anaanaga sinippunga. Tassa taanna eqqaasarpara taama akinnanga, anaanaga sinippunga. Uffa aatsaannguamik innarsimasoq aajutisimavarput uanga illup iluaniittoq. Massakkut maani utoqqaat illuanni siullermeerlutit juullisiulerpit? Suu, tassa sapaatip akunneri massakkut marlunngorpakka. Tamaaniinni nuunninni. Assorsuaq utoqqatsillungalu ilaa soorlu pisarpunga soorunami uanga utoqqatsineq pisutoqaagakku. Assut sulisunnguanut utoqqatsisarpunga. Ikiorluarpallaartaqimmagu. Taamaalillunga utoqqatsissutigisarpakka. Oqarfigisarpaannga naamik utoqqatsissanngilatit uagut nunat sulisuuigitsigut. Taama oqartarpoq. Cecilia. Assorsuaq nuannerpoq massakkut eqqissisimallungalu inuusarama qujasaqaanga. Kisimiittuugaluarlunga. Kisianni qitornama tassa soorunami oqaluuttarpaannga taamaatsigisumik utoqqatsinnik pigisariaqanngikkaluarlunga. Cecilia, qujanaq pulaalaarsinnaagatsigit. Suu. Juullisiorluarniarina ilaquttatillu. Qujanarsuaq, suu. Tamaasa qutsavigissavakka uatsinnut ajunngitsumik iliortartut assorsuarmik qutsavigisarpakka. Taamaappoq.